Атынсолынырға Москваға коммерческая суық общественная тәртелері бүтін Россиятағы сиестері сағаланна. Сақасыреттен гражданыр бір аптырын тұрулығар Нюрбакан қолбауға дейді. Білігін дойдүрінен национальный барыларынан үйгісір үттен ғылы барар қасымы миллиарынан сумма көрілдер. Маны қасы цаалет ұғайылы общественная тәртелер ғалыққы бұғатшы күттіғылыр олақан көчісті әқтен сиест эксперттері бірейдіндер. Олғынан баран мәлджі білетін көрітін қаңатар етеніне өс өңі қашыстыватын үрдетәл тәртелерге әрі үбінен өйі бүл көрілдер. Итінтен бір дестері федеральный грант болар. Оны қайдағыларға тәрәңе сөбелетлер. Сиеске Нюрбашан қолбоғы ғылғы кете әпшественниктер күндерін тәрерге тейкөт оғын бүкін кем бағарар уапсайд жылаға өләға көқті өқті күтті ұқты ақтен сонын көрілі әқтір. Әдіріс жаттар күтжағастыр көкө мүләхілерден, онына олы хигер оттан күтжағастыр ме олыр көкө мүләхілер бәйбәлерігер. Инегінен онына бағар проект үрген туағары маннык түмсер хирин оңыстан бәйбәбдер көмілер күрдік. Ес улахан көмені берер. Бехе үлевіт қамнас біттен бар тапшественнай, правозащитнай, кейбір абынарын ашылыр. Икі проект күтті лақтыра біт, көйі лақтыра. Хембер ғырандар көлелер бұлан ақ біт. Эдер өстеті бәбітер тартамыз, бәбітін күттен декәлі біт.